Mensen, we hebben hier ook open mics, hè, dus als mensen iets willen zeggen. En meneer Emmanuel is van, laat me even spieken hoor. Mi gado, fa dorp nen, Witagron, no? Ik hoop dat ik het goed heb gezegd. En vanaf Witagron. En zij hebben ook de berichten gehoord over dat hun gebied, dat de Mankalas gebied en weet ik veel, dat gebied ook is uitgegeven. En ze maken zich zorgen. En dat is het wat ik probeer uit te leggen. Niet fu faya sma. Maar als mensen van een bepaald dorp of de mensen van de zogenaamde bedreigde gebieden luisteren. En eigenlijk is het jammer dat a regering no e luku a vraagstuk dati. Omdat je moet het niet onderschatten en het is eigenlijk werk voor professionals. Ramdien gaat het antwoord niet kunnen geven, want hij snapt er niks van. Niemand in die regering. Maar de regering heeft een communicatieprobleem. En het communicatieprobleem van de regering is terug te voeren naar een vertrouwensprobleem. Omdat te den man e taki, sma no e bribi den man moro. Dus ze moeten blijkbaar iemand erop zetten. Ik weet niet wie. Volgens mij heb je niemand hier in Suriname die dit ding nog kan rechttrekken. Misschien moeten ze een internationaal bureau. Volgens mij is die kari a campagneteam van Prins Charles of Obama. Je zal enorm veel problemen krijgen of je zal heel veel moeten stoppen in zo'n campagne, yu sabi, om die regering geloofwaardiger te laten overkomen. Want de mensen in de zogenaamde bedreigde gebieden, ik zeg het heel voorzichtig, de mensen in de zogenoemde bedreigde gebieden, die hechten geen geloof aan wat ze horen van minister en Ramdien en president in Nationale Assemblee. Dus den man abi wan ernstig probleem. En geloof me, als ze op hun beide benen terecht willen komen, moeten ze serieus daarnaar gaan kijken. En het is een echt heel goed gemeend advies. Mi taki nanga meneer Emmanuel, hij is van dat gebied, Witagron en omgeving. Mi hoop dat mi taki en bun yara, Witagron. Want mi na Paramaribo. En hij heeft aangegeven wat hem dwars zit. En ik wil u vragen om naar dit gesprek te luisteren. Mi na fu Witagron. Witagron. Wan kankan kwinti. Efu mi de dya na Maikustraat, Gongrijpstraat. Fa mi e doro Witagron? Ai. Wel, dan yu o rij, meki moeite fu doro Parapasi. Dan te yu doro Parapasi, dan yu e rij langa langa miti Zanderij. Dan yu e rij langa langa psa Zanderij, west, a pasi san e go na West Suriname. Dan yu e rij langa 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 langa, dan yu o doro Witagron. Yu o doro Kopaname liba. Èn Witagron de sei Kopaname liba, boven Kopaname. Dan a no dyaso u de, yu de bun fara. Ya, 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 ya. Psa 100 zoveel kilometer. En we arki Lem FM drape. Wel, un no e kisi en, soms a e lukt, maar soms a no e lukt. Dus eigenlijk radioverbinding slecht, ya. Oké. Ai, terwijl wan mast tnapu ini a dorpu. Dan mi poti wan antenne na a mast. Mi poti wan satelliet. Bijvoorbeeld, a bo bun yere Lembo, a bo bun graag man. Ai. Ma suma na yusrefi, no, mi ben denki yu ben de wan kapten, yon. No, mi a no wan kapten, ma mi na wan kritische man fu a dorpu, mi na wan bigiman fu a dorpu, mi de 60 plus. En mi de leki voorzitter fu wan organisatie oppositie, Recht door Zee. San na, suma bedenki a nen? Na misrefi. A nen e taki ala sani kba, oppositie Recht door Zee. Recht door Zee, ya. A gersi wan politiek partij. Helemaal niet. Wan kritische organisatie san abi als doel ontwikkeling van gemeenschap en welvaart. Ya, ya. En oppositie Oppositie no abi grenzen, yere. A man e bemoei in alles wat te maken heeft, san e go, san abi te maken nanga a gemeenschap. Bijvoorbeeld, a man e bemiddel, a organisatie e bemiddel tu ini conflicten. Bijvoorbeeld, solanga di den du wan beroep na oppositie, dan oppositie e meki muiti fu luku fa a kan tyari wan oplossing kon ini a probleem. Ya. Di yu bel mi, yu taki yu wani taki over a sani, yu denki tak' den man de bezig e seri a gron fu unu. Ya. Dus a heri Mennoniten gedoe, eigenlijk, efu yu sidon luku en bun, dan yu e si taki wan fisti tori de baka a sani dati. Want den Mennoniten a no fu Sranan. Den man na kon, den man kon, fa den man kon, dati na wan vraagteken. Yu e yere omeni sortu sani, regering nodig den man uit, dan den e waka via bepaalde man kon. Maar efu den man abi den sma san e seti a tori gi den Mennoniten fu denki taki bijvoorbeeld omdat Kwintisma na a moro weinig buskondre stam. Ai, a Kwinti stam na a moro weinig buskondre stam san de. Dan efu den man denki taki den o kon fu kon, omdat un weinig, èn a gebied fu vrij, dan den man denki taki den o kon fu kon teki a presi, den man kan fergiti en. Ai, den man kan fergiti en. Èn a sani na wan heri, mi si en, mi mening na, mi si taki na wan heri politiek sani. Omdat san ede, un de ini Sranan, un de omeni bevolkingsgroepen ini Sranan. Ma dan yu abi wan groep san e proberi fu teki a heri kondre. Ya, den man e proberi fu teki a heri kondre onder a mom fu democratie. Democratie, democratie. Wel, a de so taki democratie de ini a kondre, ma wan man, yu no e tan ini a binnenland. Yu no sabi a binnenland bun niet eens. Dan yu e de gewoon, dan yu e aksi bun bigi presi ini a binnenland. A sani dati mus kon stop. Ai. A sani dati mus kon stop. Dus daarom, fu dyaso uit, mi wani kari ala den buskondresma, ala den nengre fu Sranan san abi en ati na a juiste presi. Vooral den granman, meki den bondu kon na wan. Èn sori den daadkracht. Sori den daadkracht taki luku, na unu e controle a binnenland al die tijd. Ai, èn un de bezig nanga wan grondenrechtenvraagstuk. Èn a sani dati no man seti, ma ondertussen den man de bezig e roof a busi. Meneer Lembo, efu yu de dyaso na Witagron, dan efu yu e si den truck san e psa nanga udu, yu ati o sari. Yu e begrijp? Dus den man e hori a grondenrechtenvraagstuk tapu wan lange baan. Alleen fu den man kan vernietig a busi, te den kba vernietig a busi, dan kan den du regeling. Ma dan neks no de moro. Ai. Èn efu dati no sari, dan den man e proberi via zogenaamde stichting. Mi no sabi san na, mi no sabi precies sortu wet de tapu stichting, yere. Sortu makti stichting abi, meki bepaalde sma den denki furu, hebzucht, e denki fu du bepaalde sani tapu stichting nen. Wel, efu wan wet de san e go over stichting, Mi denki taki a doro a ten san den man mus herzien a wet dati yere. Den mus herzien en, meki a no de taki yongu, wan man e opo omeni stichting, èn a man e aksi bun bigi gron tapu nen fu a stichting, omdat a man Srananman, dan omdat na wan stichting, of omdat a man abi moni, dan a man e kisi den gron. Ma yu no yere tak' den minister taki tak' yu no abi fu meki zorgen, want probleem no o kon en so. Yu no bribi na taki fu den man. Helemaal niet. Vooral a regering di sidon dya, mi no abi no wan bribi ini no wan fu den minister. Mi no abi no wan bribi ini no wan fu den minister, omdat den man e meki muiti taki te fu den man a periode fu den. Fu mi sei wan, den man kan gwe nownow de. Ai. Omdat san den man de bezig e du, den man de bezig e vernietig a kondre. Èn den man de bezig fu teki san den man teki fosi a yuru doro. Dus mi no abi bribi. Minister Albert Ramdin e leg uit taki a no sabi neks fu den Mennoniten. Terwijl na den man kari den man kon na Sranan. A man no sabi neks, èn dan Mennoniten no abi regering fanowdu. Mi Gado yongu, suma e hori wi voor de gek? Yu o kon ini a kondre pe wan regering e taki. A yu o taigi mi taki den no abi regering fanowdu, vreemdeling. Den man o bai gron. Den man o bai gron. A suma den o bai en? A suma den o bai en? Dus na ala den sani dati den man de bezig fu du, nanga den stichtingen san den man e opo zogenaamd. Yu no sabi san na zogenaamd stichting. Ma yusrefi noiti no si wan fu den sma ini a gebied fu yu drape. Mi si. Yu si vreemde sma. Mi si den man. Mi si den Mennoniten. Ai. Ma mi nanga den man no taki. Mi nanga den man no taki. Ai. Den man ben de nanga wan tra man. Den tra sma taki nanga den. Den man taki den man ben psa go na Kaimanston, pe a granman e tan. Ya. Dus dan den go dape, den abi wan onderhoud nanga a granman, ma in hoeverre san taki mi no sabi. Ma den ben go dape werkelijk. Ma a granman no kan meki afspraak zonder unu, toch? Wel, mi no sabi sortu afspraak den meki yere. Ai, ma yu sabi ala man e si en sani na en fasi, ma eigenlijk yu no kan du wan sani sondro a bevolking. Winsi suma kon na yu, yu mus taigi en taki luku, a no mi abi a taki. Dus eigenlijk, mi na leider werken. Dus eigenlijk no, yu no e sribi switi, want yu e prakseri taki wan sani kan go mis. Ya, mi no mus kori, mi no e sribi switi, vooral mi volg Dave via YouTube. Èn nanga Goed Schalk. Dan den beelden san mi si. Dan vanaf dape mi ati bigin brudu. Èn mi ben volg YouTube via YouTube nanga Reisida. Èn mi feni taki yongu, a fasi fa a man firi a sani. Ai, dan unu san e tan ini a gebied, dan wi e tan gewoon rustig. Dan wan man di no e tan ini a gebied, dan a man e firi en so. Mi taki no. Mi wan man leki voorzitter fu oppositie, recht door zee. Dus mi abi fu du wan sani. Mi abi fu gi mi mening. Yu e begrijp toch, meneer Lembo. Èn sanede mi kari den granman fu den man moksi kon na wan èn teki wan gezamenlijk standpunt. Taki luku, efu a grondenrechten vraagstuk no los op, a grondenrechten probleem no los op, no wan concessie no mus gi moro ini a binnenland. No wan konsensi no mus gi moro. Èn efu wan de lopende, wan de san e, bijna a mus stop. Want den man de bezig e vernietig a busi. Vooral a sei fu un dya den man e vernietig. Wan natuurreservaat dyaso, a moro bigi natuurreservaat fu grontapu de. Na disi sei, boven Coppename. Ma a no e geldig gi houtkap. Ai. A no e geldig gi houtkap, want efu yu sabi o fara den man de kba ini a natuurreservaat. Dus dan den man mus teki wan gezamenlijk standpunt gi a regering. Taki, regering, luku, na unu e tan ini a binnenland, na unu e beheer a binnenland al die tijd. Na unu hori en veilig. Omdat den sma fu a binnenland, den e lespeki den gezagdragers. Den e lespeki den granman, kapten, basiya. Ya, a binnenlandse oorlog tyari bun bigi verandering kon ini a geest fu a lespeki gi a gezag. Ma toch a de pikinso ete. Yu e begrijp? Daarom meki a de taki, yu no e yere taki feti feti so feti, nee, omdat den man, wi e controle unsrefi. Ya. Maar efu a situatie e go so doro, mi e frede gi escalatie. Mi e frede gi escalatie. En vooral, mi no e du no wan tra buskondre stam tekort yere. Ma mi na Kwinti èn mi e taki gi Kwinti, mi e taki leki wan Kwinti. Un na a moro weinig, un na a moro pikin stam, buskondre stam. Ma yu sabi wan fowru den e kari Kolibri? A man koti wan odo, a man taki a pikin, a pikin ma a e furu en nesi. Yere? Dati wani taki, un weinig, ma un man verdedig unsrefi. Dus yu no mus ai pas. Dus no wan man no mus ai pas taki ei. Omdat a bevolking dape weinig, dan den man o kon du san den wani. Meneer Lembo, a no o wroko. Leki fa mi taki kba taki, mi no e vertrouw no wan fu den minister. Luku, den man e taki buskondre partij, buskondre partij. Mi breiti taki wantu buskondre partij de. Ma efu yu sidon luku te kba, dan yu e si taki san den man e du gi a binnenland. San den man e du gi a binnenland. Want, meneer Lembo, efu mi taigi yu omeni moni wan basiya e kisi, omeni moni wan kapten e kisi, belachelijk. Terwijl na den man e hori a sani onder controle. Di den buskondre partij dape, bijvoorbeeld nownow ABOP de na a makti. Mi no sabi nanga sortu wetsvoorstel den man kon fu ten aanzien fu a binnenland taki oké, wan verandering sa kon ini a binnenland, den man kon nanga wan wet di kan tyari wan verbetering of wan oplichting gi den sma, bijvoorbeeld leki a traditioneel gezag. Den man sidon dape gewoon na foto, den man e nyan a moni. Den man e nyan a moni, dan den sma san e du a wroko ini a binnenland, abi a frantwortu fu a binnenland, dan den no e gi den niks. Den no e gi den niks. Dus a no taki etniciteit of disi of dati. Ma mi Gado yongu, yu e si fa den tra man e wroko. Te VHP kon nanga wan wetsvoorstel, dan sidon bun, dan yu bestudeer en, no go dyompo stem zomaar. Eens. Sidon bun, dan yu bestudeer en, dan te yu bestudeer en te yu kba, dan yu o si taki ei, ini den man voordeel den man e feti. Ini den man voordeel. Dan efu yu si taki ei, a sani dati no abi voordeel gi, of a o kon den nengre nadeel, dan no stem gi en. Want luku nownow de, meneer Lembo. A heri kondre, a heri kustgebied, a de ini den man anu. A de kba ini den man anu, efu yu mus go bai wan presi, na den man yu mus go bai en. Efu den man sani tan a foto no e si en, ma unu fu a binnenland wi e si en. Wi e si taki ei, den man de bezig e paki un en. Den man de bezig e paki un en, dan yu e go sidon dape, dan yu e go teki wan wet, of yu e werk mee nanga den man fu teki a kondre moro. Bijvoorbeeld leki a grondconversie gedoe. Mi no de tegen grondconversie. Ma gi mi 1 hectare eigendom, a sari. A sari. Meki de rest tan fu a staat. Te a staat abi, te yu e pai grondhuur, ala yari yu e pai grondhuur, a staat e verdien moro. A staat e verdien moro. Leki te yu o seri en, leki fa den man de bezig nownow fu seri a kondre, want na seri den man e seri. Volgens a huidige sani, na 2500 vierkante meter. Mi no sabi, mi no abi ferstan fu a vierkante meter sani, ma efu yu taki 2000 meter, na 2 kilometer. Na 2 kilometer of 2 kilometer nanga afu. Efu tu dri man converteer den sortu bigi presi dati, san e psa? Dan yu o taki moni o kon ini a kas. Sortu moni o kon ini a kas? A moni o kon ini a kas, a e go baka ini den man saka. Leki fa mi taki kba, mi e kari ala sma, ala Srananman san abi en ati na a juiste presi, taki ini a problem fu a Mennoniten gedoe, meki den man organiseer wan protestactie, Busnengre, Ingi, ala Srananman, fotoman san abi, ala Srananman, Yampanesi, Hindustani tu. Aldus meneer Emmanuel, Eugène Emmanuel fu Witagron. San natuurlijk meki gebruik fu a ruimte san a abi leki burger fu a democratisch kondre disi fu gi en mening over den sani san volgens en e bedreig a gebied fu en. Hij heeft geen geloof in wat er allemaal is gezegd in de Nationale Assemblee over de Mennonieten. Dus dan moet de regering onder andere dit soort mensen, meneer Emmanuel en ook de vele mensen die van dat gebied zijn, proberen te overtuigen dat ze zich geen zorgen hoeven te maken.